Халӗ вара тӗп хуламӑра хӑнасем ятарлӑ ҫулпа та ҫитме пултараҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче кӑмӑллӑ канмалли кунсем маршрутпа килӗшӳллӗн туристсем Шупашкар хулин илемӗпе киленчӗҫ, халӑх культурипе ҫывӑхрах паллашрӗҫ. Аякран килнӗ ушкӑнсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Аякри хӑнасем хальхинче Чӗмпӗр, Самара, Сызрань, Пенза тӑрӑхӗсенчен килсе ҫитрӗҫ. Ҫул ҫӳревҫӗсене тӗп хулари ҫуран экскурсисем илӗртрӗҫ, пухӑннисене кӑсӑклӑ самантсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннисем, историри пӗлтерӗшлӗ самантсем, шурӑ Шупашкарӑн илемлӗ урамӗсем кашниех вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарчӗ. Чаплӑ хӑнасене кӗтсе илнӗ пек кӗтсе илетпӗр. Вот хамӑрӑн культурӑна кӑтартасшӑн эпир вӗсене. Пирӗн халӑхӑн авалхи йӑласем нумай сыхланса юлнӑ. Вот, уна перекетлеҫҫӗ. Тӗрлӗ фольклор ансамбльсем пирӗн Чӑваш Енӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Вот. Ҫавӑнпа та кунта килнӗ ҫынсене тӗлӗнмелле асамлӑ утрава, утрав ҫине ҫитнӗ пек туйӑнма пултарать. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче хӑнасем чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ, халӑх историйӗ, йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Аслисемпе танах ачасем те чӑваш халӑх историне сӑнлакан спектакльпа киленчӗҫ. Чылайӑшӗ Шупашкарта пӗрремӗш хут. Хӑшӗ-пӗрисем хулапа маларах паллашнӑ пулин те хальхинче те вӗсем валли кӑсӑкли нумай пулчӗ. Весь город не видел, а теперь с помощью туристической поездки. Пӗтӗм хулапа паллашма ӗлкӗрейменччӗ. Турист маршручӗ пулӑшнипе хулапа ытларах паллашма май пур. Спектакль вара ҫав тери чаплӑ, артистсен ӑсталӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Хӑнасем кӳлемӗшре вырнаҫнӑ ӑстасен лавккисенче чӑваш халӑх кун-ҫулне сӑнлакан теттесем, асӑнмалӑх парнесем туянма пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.